Белинги хайдула хуяга бежелтн терниел бебите костер республика ватыгар юниор сайдар багалаг Джон Югус. Олортон бидестере бюлюк ортлохтога Екатерина Матвеева. Бүлүлүгөр предпринимательство эгетер уюнга доход килдерер бир сүрүн кайыска болар. Ал курду күн бүгүн 624 предприниматель бар. Бу аксан сыллата эбилле турар. Холубра Екатерина Матвеева аспыт сыл бэй жылытын теринен нэхиленняга көмүс оңуктары бэйтен орын тахаран атылыр. Заказка кыгыл көмүс холубра. Любой оңуктарылар, цепочкалар, илінгі бэйттер үрін көмүске. Браслет, инде көптіктіра. Мен бир үлем бутырар, үксін серебронан үлелейбін. Бұтын золотта серебро массивный ауыстыр, улыған ауыстырын ғыру. Чөйша оңырыра бұдан аккуратный болар. Қаз бірді кей жоғында жолла ғылығы олырырғыр үшігей үлелек, сөбілер жарықтақ болуқтақ, онуға нәхеленеға арас туғалақ өңіні оңырыр. Жоны сәргені табарынан қатшыр, бәй жарығын сайынларын бағалақ жоңы сударыстыва үгіз болғымты ұғырар. Үнтен саңа арынырға көмілеспіттер ағай. Центр зайды істеме, аңа біле ипі болар бар 100-500 күрдікті. Ондан біле витрина ұбыдым. Соус контрактенен оборудование бұдым. Әдер предприниматель білігін да бұлана киен кенен некетін көміхі чөчіер мастерствадын сайынларан собот терінер саналақ. Производственный жолықан. Ол бұры бәйін оңырауын қайығын. Парабирная бар күнім бұрын жүкізгайға тұрыттырылар. Онтықайын бірі күрдік болар. Мечта болар. Онтың мечта аңғытын бұлан күн ағат. Онтың бұлан аңғытын жы долар доходына постепенно жұт олар. Итіға иқыранады. Иті күрдік ұрайонға түрәбіт ұлыстарын жонын сергетін олығы тұруқтақ боларын тұхығар үлелей қамны сылжар, атығы әрген бәйен ұран тахарынан жарықтанар жоммут сыллата әбілі тұралылар. Анна Василева, Никенке Колесов, Саха телевидениета, Бүлі Луға.